Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей форума хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин лартнӑ наци тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май усламҫӑсен тӳпи еплерех пулма пултарассине сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫлӗ ҫынсен Аслӑ Канашӗн пысӑк пӗлтерӗшне кура Владимир Путин хӑй те хутшӑнчӗ. Ларусене вара правительство ертӳҫин ҫумӗ Ольга Голодец ертсе пычӗ. Вӑл халӑх пурнӑҫӗнче ырӑ улшӑнусем тӑвас тесе пурнӑҫлакан патшалӑх программисемпе паллаштарчӗ. Вӗсене чӑнлӑха кӑларас ӗҫре хысна укҫи-тенки кӑна мар, сумлӑ ҫынсен нухрачӗ те самай пулӑшу пама пултарӗ. Тӗлпулура регионсенчи инвестици илӗртӳлӗхӗ пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен тӑрӑх ертӳҫисене шӑпах Мускава чӗннӗ те. Тӗслӗх вырӑнне Чӑваш Ене илсе кӑтартрӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Паянхи пурнӑҫа юрӑхлӑ кадрсем хатӗрлесси шкул саккинченех пуҫланать. Чӑваш Республикинче вӗренӳпе бизнес тачӑ ҫыхӑнура. Вӗренӳ ҫуртӗсенче тата производствӑра ятарлӑ центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пурлӑхне предприятисен ертӳлӗхӗ кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерет. Кӗҫӗннисен тавракурӑмне ӳстерме вара кванториум евӗрлӗ центрсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫынсен сывлӑхне упрасси, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем, культура, спорт, туризм аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ Чӑваш Енре. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли тата та нумай. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме паян Мускавра Михаил Игнатьевпа Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлешӳ ертӳҫи Алексей Репик алӑ пуснӑ килӗшӳ те пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев.